Kil bang ka khenna zua ang lim nuai, lungkham singgim haksat om lohna. Lungmuang khamuangin zuapa in nau bang hong ken. Lenpi gual teng tawh tan bang kim ding, sel lunggel man sian sin thu laigil. An bang hong muamin momno von tawite lam man nong la. Va bang pilin gual tung tuan nading, lungmawl von tawite lam bang nong pi. Zezumna thuakin kisam se sum lam bang zong. Ko na von tawite nong it luat man, lungkham singgim gentheihna nong thuak. Hong it zuapa aw, nong itna cik ciang kong thuk zo diam? Zua aw, nong it nong kepna te zai la noi cing thei keng, gen cim thei keng e. Sianin lum bang hong sung den hen la, ha sim leitung khan kum sawt gua bang hong hi ning. Zua aw, na vangin kote hong taisa. Hello. Hello. Tuni in ah Aussie gam ah pate ni in ah khatvei pate min tawh hun bawlna Zomi Hope Center, Zomi Service ah khatvei hun siapa Sia Mangpi in hong piak manin ah ka lungdamna thu hong puak masa ing. Nungkum in ah khatvei pate ni mah in ah hun hong pia a, gensiam ta kei, gensiam ta kei le hang i gen theih bangin ah i kikum to a, tapa taimangin a pa kiangah a ciah kik ding, a pa in lametna lianpi tawh a ngak mah bangin ah ci-in ah tuni in ah tua tapa taimang thu i gen khit tak ciangin eite adingin ah a tapa khat neihsun a hong pia i Pa Pasian i hong itna bulphuh in Israel mibupte i pa ahi Jacob tangthu tawh ahi zongin Pasian thu mang loin a lehtai Jonah tangthu tawh ahi zongin mite lak panin ah a piang masa pen pa Adam thu tawh ahi zongin a tom thei pen le a kicing thei pen dingin ah kikup to dingin ah a hong teel hi. Hih tawh kisai in ah i sim ding Lai Siangtho Johan a lian 3 a neu 16 bulphuh in simto sawm ni in ah Lai Siangtho ahih leh mun li khawng hong teel ing in, a hun zui in ah a lemto bangin ah simto ni ci-in ah pulak masa hang. Tuni a i gen pate hong itna le pa cih thute i, cihte i innkuan makaihzia, mipi makaihzia cih pen i kikup theih zah in ah kikum to ding hang a, i genkhiatna a hoih sun khempeuh Pasian minthanna hong hi ta hen. Lai Siangtho sim pah ni. Johan a lian 3 a neu 16. Pasian in leitung mite hong it mahmah ahih manin ama Tapa a um mi khempeuh si nawn loin a hin tawntung theih nadingin a Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. A Tapa neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. I simkhiat Topa kammal mimal kim adingin Topa in thupha hong piaksak ta hen. I gen nop in neihsun khat bek nangawn sit lo a itna a hong lak i Pa Pasian hong itna bulphuh in ah a gen nuam i hi hi. Khatvei ka simkhakna lai-ah bang simkhak ka hiam cih leh, meihol nasepna khat ah pasal khat in ah na va sem in, nipi kal khat sung na a sep khit ciangin sum tampi tak tawh pusuakkhia in a sum ngah khempeuh pen zudawnna ahi zongin a ut utin va zangin bei zel hi ci hi. Kum tampi tak a hunte tua bangin a zat ciangin sum zong ngah mah hi. A nasepna zong hoih hi. Ama adingin lungkhamna zong om tuan loin, patauhna zong om tuan lo a, neih le lam, sum le pai kicingin, na khempeuh kicing ahih laitakin, hun khat a pualamah a vakkhiat ni-in numei khat tawh hong kimu kha zenzenin, tua numei tawh hong kimuh tak ciangin hong ki-it kha in, hong kiteng kha in, tua khit tak ciangin ah tapa khat hong nei uh hi ci. Tua a tapa hong neih tak ciangin ni khat, hih ka tapa pen kei bangin meihol ah na sem henla, meihol lakna ah na hun bitin na semin, a sum neih khempeuh, a hun khempeuh zang bei zel mawk leh ka tapa mailam ding koi bangin ah makaih thei ding ka hi hiam ci-in ah a ngaihsut khak ciangin om mawk thei nawn lo a, amah mah pen khatvei Khristian a kici pen za ngei napi in a thei lo, biakinn a tung ngei lo mipa ahih zenzen hangin ama i tawh a kinai pen biakinn ah va pai kha a, tua ni-in ah pastor pa i thugenna in na mailam nuntakna adingin na tate in na pia zo kha mah ding a, sum le pai na guan zo kha mah ding a, pilna na guan zo kha mah ding hi. Hi taleh a lungtang sungah a nungta Pasian itna, amah a it Pasian i kepna na guat khak kei a leh, na muhsak kei a leh, na theihsak kei a leh, ama nuntakna pen a maimang ding, meihol a na sum ngah khempeuh ni khat thu, ni nih thu a na zat bei bangin na ta nuntakna a beimang hi ding hi cih lungsim ngaihsun kha in tua sermon siapa i thugenna hangin ah ama lungsim hong kikhel hi. Tua ni tak ciangin amah mah pen a nuntakna ah, aw, sum le pai tampi ngahna sangin hih ka tapa Pasian thu pak ngakaihin a nuntakna ah a khangtawn a ding, kei nangawn in ka nuntakpih nawn loh hun ciangin a tawntung mun ding, a kho ding, a makaih ding Pasian thu kitangsam hi ve e maw ci-in ah amah in a hong phawk ciangin a nasepna panin a hunte khiamin, a ta tawh kikhawlkhawmin, biakinn paipihin, Pasian thu hilhin, gupna thu genin, a innkuan uh ah Pasian mite, Khristian mi hong suakin, gupna a ngah innkuante hong suakta uh hi ci-in ah ka sim kha ngei hi. Hih thu ka zak ni-in ah ka lungsim hong khoih kha mahmah in, innkuan ah pa bel i hih laitakin, kipawlna khat ah makaipi bel, pa bel i hih laitakin, pawlpi ah makai khat pa bel i hih laitakin, i dinmun in tate ading bang ciang ngaihsunin, ei hamphat nading, ei mimal nopsakna khempeuh nusia in, tuni-in ah i innkuan ading, i pawlpi ading, i minam adingin ah bang ka sem ding hiam cih pen kei ka lungsim sungah tuate ngaihsun kha ka hih manin, tuni-in hih Lai Siangtho mun hong telin, i Pa Pasian mahmah in zong a neihsun a tapa suplawhin, tua Jesu in zong a Pa i thu mangin, a Pa deihna tawh a piansaksa leitung mite nuntakna a ngah nadingin, amah mah a vanglian kumpi tokhom nusia in, hong kiniamkhiatin, gentheihna thuakin, satnimna thuakin, amah mah in hong sihna ciang dong a thuakna pen itna, pate itna a kipatna ahi ci-in ah i gen nuam masa hi. Hih tawh kizui-in leitung mite in ah Pasian thu a langpang den, a nial dente i hihna thu le Pasian in a bangci mite teel sese ahi hiam cih zong khatna ah i kikup masak dingin ah ka deih hi. Tua in bang hiam cih leh Jonah i cih a tangthu tampi gen to loin i tel ding a, Jonah pen Nineveh khuapi sunga lungdamna thu, amaute mawhna pan kisik kik dinga a gen dingin Pasian in a teel, a sap mipa hi. Hi taleh tua Jonah in Pasian thu mang loin a lehtai Nineveh khuapi lamah, Pasian in Nineveh khuapi ah a sawl hi napi in ah, a lehlamah a tai mipa hi. Pasian thu mang lo hi. A lehtai ni-in ama tuanna teembaw in huihpi tuakin nakpi-in kilok a, teembawte tum dingin ah a tunga mite zong patau in a om laitakin teembaw keptingte in bang hang hi mawk hiam ci-in ah a kan uh ciangin hong mukhia in a tomin gen leng, Jonah in Pasian thu a man loh manin, Pasian sawlna a zuih loh manin, ama tuanna teembaw in haksatna lianpi tuak a, ama tuanna teembaw in kisia ding zah dongin omin, teembaw bek kisia ding hi loin a tungah a kipua van khempeuh pen suplawh ding, a tunga tuang mi khempeuh in sihlawh ding cih thu a kimuh ciangin, Jonah i cih pen bang hangin Pasian in na na teel a hiam cih leh, itna khat nei veve, a lungtang in itna khat om hi cih pen mukhin ahih manin Pasian in a teel ahihna thu a kikum nuam zaw ihi hi. Pasian thu mang lo ci-in i theih mipa nangawn in a lungtang sungah itna nei hi cih pen koi-ah kimu thei hiam cih leh, Jonah a lian 1 a neu 12na ah, amah in hong domto unla tuipi sungah hong khia un, tua hileh no adingin tuipi hong dai ding hi. Bang hang hiam cih leh hih tuipi, hih huihpi na thuakna uh keima hang ahi hi cih ka thei hi, ci-in a dawng kik hi. Ute naute, tuni-in ah Pasian thu mang lo ei mimal khat hangin i omna, i innkuanpih, i tuanna, i teembaw, i omna pawlpi, i omna mipi buai thei mawk hi. Kisihlawh thei hi. Ai khuapi Joshua ten a sim ding lai-in Akhan in van neu khat a guk manin, a laksim manin guallel dikdek mawk uh hi. Tua ahih manin Jonah zong teembaw tungah a tuan manin tuipite kilokin, huihpite kilokin, sum ding, si ding a om laitakin tua santakah Akhan in minam bup teng sih tang dingin amah le a innkuan in suang tawh denlup na thuak hi. Bek tham lo-in ah Jonah in zong hih mite i nuntak nading ahih leh kei tui sungah hong khia un ci-in ah amau nuntak ding bek ngaihsun lo zaw in keiman thuak ding a kilawm teng thuak zaw ning ci-in a kipiakkhiatna thu i muh manin Pasian thumang lo pipi, guta pipi, thumang lo Akhan le Jonah bang i hi a, hi taleh itna i neih manin ei mahmah zong i suakta a, i minam, i pawlpi zong suahtakna thu hi tengah pa ahite i makaihna khatah i et ciangin ah amau ah a positive lam ci ni a hoih lamin ah i etsak ciangin ah itna a nei vevete uh ahihna thu Jonah tungah zong i muh theihna thu a khatna ah a kikum nuam i hi hi. A thu nihna leuleu ah Piancil 33, 13na ah bang kimu hiam cih leh, Jacob pen a upa Esau tawh a omkhop loh kum tampi hi ta. Jacob in ah a pu Laban kiang panin ah a ciah lam a u tawh kimu dingin ah a ciah ciangin a u tawh gal kilemin ki-itnate kilakin a A om khit tak ciangin ah a u in, tu-in ah ei gel mapai-in ah i tonkhawm ding hi ci-in ah na na sam hi. Ahi zongin Jacob in bang na na ci hiam cih leh, 12 panin ah hong simsuk ning in ah, a neu 12, Piancil a lian 33 a neu 12 panin, tua ciangin Esau in, tu-in paikhawm ni, na mai-ah kei ka pai ding hi, ci hi. Ahi hangin Jacob in ama kiangah, naupangte a hat lohna ka topa in na thei hi. Tuuhonte le bawngte a no ngek neite ka lung phamawh hi. Ni khat sung kinakhawl lua le ganhonte khempeuh si ding uh hi. Ute naute, Jacob makaihna thu tuni-in ah khat ka lungah, ka lungsim sungah hong om den hi. Jacob i cih pen Lai Siangtho sung a kigelhna mun khatah bangci kigelh hiam cih leh, khelbai makaipa kici hi. Israel min a ngah nadingin Pasian in a khelgui, a khelguh mek lawisak in ah, tua khit tak ciang Israel min ngah pan hi. I ci i sate thahat luat laitakin Pasian eite hong zang thei lo, hong zang nuam lo, ama zia bang hi lo ahih manin, ama i khelgui hatna pen mek lawisakin tua ni a kipanin Israel cih a min na na phuak a, tua mah bangin ah tua ni tak ciangin ama lungtangah a u tawh gal kilem khinin, gal nei nawn lo, lungnuam lungkimin a om laitakin ama lunghihmawh in bang hiam cih leh, nauneute, gannote, a hat lote tawh tonkhop ding, paikhawm ding, kalsuan khawm ding cih pen hong teel mawk hi. Halleluiah. Tua ahih manin ah makaipi khatah i om tak ciangin, pa belah i om tak ciangin, tuni-in ah i zi i tate i hat lohna bang ahi hiam? A kicin lohna uh bang ahi hiam? Pawlpi mite i hat lohna in bang ahi hiam ci-in ah thei-in, enin, tuate tawh donin a tonkhawm thei pen Jacob makaihna ci-in ah kimu thei ahi. Tua ahih manin ah pawlpi ah upa semin ahi zongin, sia semin ahi zongin, kipawlna khat peuhpeuh ah makai semin ahi zongin, gambup ah makai semin i om tak ciangin, a hoih pen ding, a manlang pen ding i deih laitak mahin, i ut laitakin, a hat lo pen, a zawng pen, a cimawh pente tawh a tonkhawm thei makai i hih ding pen hih Jacob tungtawnin ah kimu thei ahi ci-in ah tua a tomno khat in ah kihanthawn nuam hang. A thumna bang kikum nuam i hiam cih leh, Piancil a lian 3 a neu 17na sim leng, Eden huan a Adam mi lakah, mi a kici teng lakah Pasian in ah a bawl masak pen, ama nuntakna hu a mop Adam tungah Pasian i thupiak thu khat hong om leuleu hi. Tua in bang hiam cih leh, ne lo ding a cih singgah hong nek khak ni un, Pasian tawh a kigamlat kik ni un, Pasian in tua leitungah i thuak dingte hong a genkhiat khit tak ciangin, pasal tungah bang gen, Adam tungah bang gen hiam cih leh, tua ciangin mipa in nangmah in na zi thu mangin, nang in na ne kei ding hi ci-a nang tungah kong thupiak singgah ne khin na hih ciangin, nangma hangin leitang in samsiatna ngah hi. Na nuntak sung tawntung gimpi-in na semin, na an nek ding na zong ding hi. Ute naute, tuni innkuan ah haksatna tuakin, nek ding dawn dingte khua-ul sa kai-in, gimpi tawlpi-in i zon pen, i nek pen Lai Siangtho in na gen khin hi. Lai Siangtho Thak sungah nasem nuam lote in an ngawl hen ci suk giap lai mawk uh hi. Tua ahih manin ah tuni in ah na khat peuhpeuh i sepnate ah gim mah ni, tawl mah ni, ahi zongin Lai Siangtho in hong gen ahih manin i thuak ding. Hih gimna tawlna in eite i nek ding ante i zonna ahih mah bangin, pa bel in innkuan sung an nek tui dawn ding zong a, gim a thagui thatang teng salkhia in, zangkhia in, ama nuntakna ah a thaneih khempeuh suahkhia in, amah le a innkuante an nek ding a zong ahih mah bangin, tuni in zong ei pa a kici ahi. Zi neite zong pa hi a, ta neite zong pa hi a, kipawlna khat peuhpeuh ah lutang khat a ding a vaihawm khempeuh zong pa dinmun mah ci kici in, leitung bup ah i nuntak nadingin a vaihawm pa le hong piangsak pa Pasian mah tawh tua khempeuh pa a kici sukkhawm ahih mah bangin, pate ni in ah pate in i sep ding thu Pasian in Lai Siangtho sungah hong na genkholhna thu le tuni a i kikup ahi leitung mite i dinmun in bang hiam cih leh, Jonah bangin Pasian thu mang loin i lehtai hun laitak mah in pate in a tawng lungtangah kei haksatna tuak zaw ning in, ka innkuanpihte in suahtakna ngah ta hen. Kei gim ning in, tawl ning in, phamawh kei, ka pawlpi in suahtakna ngah hen la, ka pawlpi in Khazih tawh kinai ta hen. Kei gimin tawlin ka neihsa teng bei hen, ka minam in suahtakna, khantohna ngah ta hen, ci-in i lungtang sung khatah a kipulak kim theih loh hangin na om gige ahih manin, pa bel ahi innkuan sunga pa belte i lungtang, makai khat i lungtang pen simmawh huai het lo in ah, tua lungtang pen na nei ahi cih pen innkuanpihte, pawlpi mite, i mipihte in zong i theihpih ding a khatna i deih hi. Tua mah bangin ah, a nihna ah, tua makai khat in a tanote, a zi a tate, a hatlote, a zawkhete ngaihsunin khualin hong kalsuanpih ahi ci-in ah Jakob nuntakna i muh theih mah bangin, tuni in ah ei a zi a tate in ihi zongin, pawlpi mite in ihi zongin, a mipite in ihi zongin, i hatlohna santakah amau i a bek, a thanemna bek uh enin, phun pahpah kha lo zaw in eite hong tonpih liailiai ahih manin, eite ei hatlohna tawh khizui in hong kalsuanpih ahih manin, i tun ding tan lampi, i muh ding tan khua le tuite i muh khak lohna pen eite hong khualna hi ci-in ah kimu thei hi. A thumna ah, innkuan sungah makai pente in, gim hi, tawl hi, a ihmut uh zong cim man lo hi, a kholsa uh kai hi, a neih a lam uh bei hi, tua zah dongin ah a om pen eite in ah i theihpih om ding, i theihpih loh zong om ding hi ta leh, i makaite tungah, i pate tungah telkhial lo zaw in na gim lua hiam, na tawl lua hiam ci-in ah awnem kamkhum le lungdamna thu zong i pulakpih theih dingin zong kihanthawn nuam hi hang. Ka tawpna dingin ah bang gen nuam ka hiam cih leh, Pasian in a tapa khat neihsun a hong piak dongin a hong itna a hong lak hi. Ute naute, hih i Pa Pasian hong itna pen a tapa khat a neihsun, tehpih a om lo, tua pa, tua i Pa Pasian hong itna pen tuni in ah i lungtang sungah tengsakin, i ngaihsutna ah tengsakin, i kampau i mukpaunate ah tua mah bulphuh in hi leng, hih itna pen in a tawntung a tawntungin pate itna pen eite sungah hong om ding a, dena tapa khat nei ahi, meihol khuka nasepna nasempa bangin, tuni in ah i tate i kalsuan nading, i pawlpi mite i kalsuan nading, i mipite i kalsuan nading pen nang ading in ah haksa hi kha mah inteh, supna zong hi kha mah inteh, ahi zongin na tate khang pen nang khang tawh kizomto kizomto in Pasian thu ah a nuntak nadingin biakinn tunpih ni. Pasian thu tawh a khankhiat nadingin Lai Siangtho simpih ni. Pasian phatnate a sak theih nadingun Sunday school ahi zongin phatna late zong sakpih ni. I innkuan ah tua bangin Jakob makaihna, Jonah neih itnate, Eden huana Pasian in a hong piak sep dinga kilawm nasepnate a kipan i Pa Pasian in a neihsun khat haza lo a hong piak a tapa itna lungtangte, innkuan ah pa belte ahi zongin, pawlpi ah makai sia le upate ahi zongin, i minam bup ah makaite ahi zongin, mimal kim a thih thu phawk ciatin i zat theih ding Topa mimal kim thupha hong pia ta hen. Lungdam ei.